Naimbag nga orasyo, patpat gan nagayem kan kakabsat. Adumdum nga giti daytoy nga istasyon 97.7 AWR Lalo. Iti dayting gundaway, ituloy tayo ti agadal kadigiti napateg nga sao ni Apo Dios. Kabayatan na, kaya't kuman nga awisen kayo iti panakisarita ken ni Apo Dios. Ama tayo nga dat sa dilangit, agkararag tayo. Amami anay langitan, agyaman kami iti na isang sangayan, agundaway. Ngainted mo kada kami nga anak mo, tapno ituloy mi, nga adalen, dagiti napateg nga sasaom. Inkarim apo nga dagiti sasaom, sandang agsublikan ka nga ungaong. Sapay tadayta, nga karim iso iti ipatungpal mo, kada kami iti dayti nga rabi nang rona kadagijay adumngeg. Bendisyonam ida. No adda digiti masaksakit sapay kadiapo ta gasam ida. No adda digiti addaan iti parikot wenno nyaman napakaseknan sapay kadiapo ta sabtem ti tartarigagay digiti puspuso da. Idalan na kami nga rod ita babaen ti Espiritu Santo ket maawatan mi ti pagayatam agsipod tay kana kami iti sirib ken pannakaawat. Dagiti ti dawaten may ipakpakasi iti napateg anagan ni apuming Jesus. Amen. Adalan tayo iti dayti agundaway patpatgek agagayem ken kakabsat mangtartarabay iti dayti a programa isu dayjay maisalakan babaen iti parabor. Maisalakan tayo babaen iti parabor. Saludsod, anya ti kayat na asawen, ti parabor. Parabor iso dayjay bendisyon, na isang sangayan a bendisyon. Nga ited ni Apo Diyos kada tayo, asaan tayo a kaikarian. Anya dayta nga parabor, iso dayjay biag nga agnanayon. Saan tayo a kaikarian, ti agbiag nga agnanayon, agsipod ta nagbasol tayo. Tinasanto na surat ko na surat ni San Pablo ijay Roma, amin nagbasol da katagkurang da iti dayag ti Dios. No ti maysa nga tao saan na nga aminen nga nagbasol, dayta nga tao iso ti ulbod. Apay, ti Biblia kunana amin nagbasol da katagkurang da ti dayag ti Dios. Ket ti supapak ti basol kunana ijay 6:23 ti Roma, dayjay mo na nga inbaga kita tay 3:23 ti Roma. Surat ni San Pablo. Ket ti supapak ti basol na iso ni patay. Ngem tinaparabor as sagot ti Dios iso ti biag nga agnanayon. Iso nga kunana na parabor agsipod ta parabor dayjay. Saan tayo a kaikaryan? Apay ti kaikaryan tayo matay nga agnanayon. Agsipod ta nagbasol tayo ti supapak ti basol iso ni patay. Iso nga patay ti kaikarihan tayo. Ngem gaputi ayat ni Apo Dios kada tayo. Intad na inbaon na ti bugbugtong nga anak na. Ngay may dito'y daga. Nagbiag akas kada tayo. Nasulisog kadagiti amin a klase ti sulisog. Ngem saan a nagbasol gapu iti koneksyon na. Pan nakaikonektar na iti ama. Iso dayta. Itata. Adu digiti tattao nga mangmangeg tayo, kadagiti nga tiyempo, nga kunada, idi daan nga tulag may salakan ti tao babaen ti panagtungpal ti linteg. Ket idi mayan ni Kristo, may salakan ti tao babaen iti parabor. Nagpaiso nga daytoy, anya ko natin na santon nga surat. Mangala kayo ti pagsurat yo, ken pagsuratan, ket ikorit yo, digito nga teksto, tapno, iti naikadeng nga tiyempo wenno madan kayo iti at atidog nga tiyempo nga panagadal sukimaten nyo wenno lokiben nyo dagitoy tapno iti kastakit mapaneknekan nyo dagiti ibagbagati na santo na surat. Okay, Tito 2:11 kunana ditoy. Nyati kunati na santo nga surat daytoy sinuratan ni San Pablo insurat na ken ni Tito kastoy ti kunana. Ti parabor kunana dito ti Dios amangyeg nagparang kunana
ti parabor. Nalawag na, I'm sorry, excuse me. Ulitek man nga basahin. Kunana dito'y, kuna tinasanto nga surat, ti parabor ti Diyos amangyeg ti pannakaisalakan. Nya ti kunana, kadagiti isu amin a tao. Ti parabor ti Diyos amangyeg ti pannakaisalakan, kadagiti amin a tao. Anya day nga parabor, anya ti, kaya nga sawan, nagparang ti parabor ti Diyos amangyeg ti pannakaisalakan, kadagiti amin a tao. Pakasarakan, Tito 2:11. Kaya't na nga sawen, nga daan nagbiag tattao nagbiag iti sakbay ni Apo Isus ken kalpasan ni Apo Isus. Kaya't nga sawen nga maisalakan da babaen iti parabor. Ti parabor naisalakan da iti parabor gapu iti pamati. Okay. Sapay kumatan na lawag dayta. Ito'y Roma 4 versikulo 6. Ibaga na dito'y dati Roma, libro ti Roma, adda dito'y baro at ulag. Kaya't nga sawen, kalpasan ni Apo Jesus. Tinagsurat ni San Pablo. Ngem, dahiti nga surat ni San Pablo, iti taga Roma, kalpasan ni Apo Jesus. Nadakamat na ni David. Ni David nagbiag iti daan at ulag wenno iti sakbay nga imay ni Apo Jesus. Ket kasto iti kunana, uray ni David metlaeng ipalawag na tinaimbag agasat ti tao a pangibilangan ti Dios ti kinalinteg uray awan dagiti aramid ti linteg. No kasta nga rod saan na masapol ti linteg akas kuna dagiti daduma. Adu dagiti mga kasabaka dagiti nga tiempo ako nada awanen ti linteg ta nailansan. Dalon tayo to dayta iti nono nga panagadal. Ngem madalapos tayo itata. Agsipod ta pagsasaritan tayo may papan iti parabor. Ken pamati. Okay. No kasta nga ron, no may salakan tayo babaen iti parabor, may salakan tayo iti parabor, gapo iti pamati, anya pa lang ti pakasapulan ti linteg. Okay. Laglagi pa nyo, saan nga agsupyat ti linteg ken parabor. Ti linteg isut mangipakaammo a nagbasol ti tao. Ket no maamiris mo nga sikat ket nagbasol ka, ket kasapulam ti manubot mo, siya sino ti manubot ni Apo Jesus. Takas talaunay ti panagayat ti Dios dito'y lubong, tainted na ti anak na bugbugtong, tapno amin amamati kenkwana saan amapukaw, no di ket maddaan iti biag nga agnanayo. Alright, itata. Ni Apo Jesus, iso ti manubot tayo. No nabigbig mo nga managbaso ka. Kasanong amom, when atay baga ti linteg. Ni San Pablo kuna na, jak kumana amuan ti basol, no saan nga kinona ti linteg. Ta ti linteg, iso ti mangipakaamo ti basol. Ti basol, iso panagsalungasing iti linteg. Kasano nga mo tayo mga nagbasol ti tao, nagsalungasing tilinteg. Nasalungasing na tilinteg. Ket gaputa nasalungasing tilinteg, ti supapak ti basol patay. Iso nga ni Apo Dios, gaputi ayat na, isalakan na tayo, nangyag intanggaya na ti panakaisalakan, kadagiti iso amin a tao. Kadagiti iso amin na tao. Ngem, ni San Matthew kunana, insurat ni San Matthew nga adda dua klase ti dalan. Anya dito dua klase ti dalan, Matthew 7, 13-14 no jak malilaw. Ngem adda dita. Ket kunana jay nga dua nga dalan nalawa. Ti nalawa adu ti mapan, ngem agturong iti pakadadaelan. Nailet ti dalan, natakkon ti sumrek, ngem agturong iti biag nga agnanayon. Okay. Isud gapu na nga natakkon ti sumurot ti pagayatan ni Apo Dios. Agsipud na nailet ti ruangan. Nakita ni Apo Dios at dapan nakabalin ni Apo Dios nga mangkita ti masakbayan ket nakita na akasta. Isud gapu na anay surat. Okay. Itata. Ti punto si tatay iso daytoy saan nga agsalsalip ti linteg ken parabor.
gapo ti linteg ibaga na nga nagbasol ti tao isut gapo na akasapulan tayo ti parabor. Umay day nga parabor iti biag ngagnanayon babaen ken ni Apo Hesus. Isu nga mapantayo ken ni Apo Hesus. Ni Apo Hesus ti papanantayo apay. Ta ni Apo Hesus kunana siak ti dalan, ti pudno ken ti biag. Awan ti makapan ken Ama no saan amagnakanyak. Isu nga mapantayo ken ni Apo Hesus. No kayat tayo ti mapanjay langit. Ket no napankan ken ni Apo Hesus, nagpakawan kan, inawat mo akas personal aman nubot mo, gaputa nagpakawan kan, di mawat ka ti pakawan, napakawan kan. Dayjay ti kayat nga sa ti napalinteg, nga awan ti aramid ti linteg. Napalinteg ka. Anya ti kayat nga sa ti napalinteg. Iti Ingles, dakkel nga sa uday ito, uno, this is a big word ako na. Ti Ingles. Apay, agsipod ta haan nakarkarna, dito yung nga aramadan tayo. Napalinteg. Kayat na nga sa wen, napakawan kan, napalinteg kan. Kayat na nga sa unday dyan napalinteg, gaputa napakawan, agparang ka iti sangwanan ni Apo Diyos, akaslatay saan apulos ang nagbasol. Taday jay basbasol mo tinapalabas na unas da, napalinteg ka. You are accounted righteous. Naibilang ka nalinteg. Uray pa'y awan arami tilinteg, hangka pa'y nga nagtungpal. Ngem itatan tap napalinteg kan, tap numamantener dayjay akinalintig mo, masapol nga inaldaw, nga agbalegi ka manipod, iti pan nakasulisog mo, pan nakasulisog ti basol. Isu dayjay ti makunkuna iti English nga sanctification. Parabor manen dayjay, apay nga parabor. Tano inawat man ni Apo Isus, ikan nakatibileg, ken pan nakabalin, ket agbaling nga rag-o ken ka dayjay agtulnog. Agsipud ta napakawangkan ay ket hangka agsubli nga aglubnaken ati basol. Kasla kuma ikang kayo ti maysa nga ehemplo. Maysa agmanmaneho ka kas pangarigan. Ket nag-over ka ti speed limit. Dito'y American no agover ka ti speed limit ket mayra na nga matiliw ka ti pulis, ma-penalize ka. Wenno mamulta ka. Okay. Ket no namulta ka kas pangarigan, natiliw ka kung naket di. Ngem dayjay polis, gapota mas, apay nga gispid ka kunana. At na kaming kamakamak-apo ket maladaw ako, inak makipamunpon ko namun no, at danasken, nakitain ni Diya hospital ko nam. Ket dayjay polis ket nasyan ken ka. Okay, warningan ka kunana, into no maminsan, ang mga raramid na rin. Ngayon ti aramid mo, napakawangkan. Ang kamanan nag-speeden, agpataray ti napartak, hana, agan annad kan. Kas jay dayjay. Ken, dayjay, haan nga umanay nga panangilawlawag nga maaramat tap numaawatan tayo. Dayjay relasyon tayo ken ni Apo Diyos. Agsipod ta nabigbig ti tao, no nabigbig mo, dayjay ayat ni Apo Diyos, gaputa inlaksid na ka. Inlisi na ka iti agnanayon apatay. Dayjay na mabigbig mo dayjay, naindaklan nga ayat ni Apo Diyos ken ka dayjay. Kunamo na ket, Apo, giyaman ta imbes nga matayak ti agnanayon, haan akon nga matay ti agnanayon. No matayak kita may salay nga pannaturog dayjay nga awan tagtaginep na, ngem agungarak tumutlaen. Kasjay. Tada numatay kay ti dayti nga biag, no adda kalakit kin ni Apo Isus, adda ka kin ni Apo, agungar kan tumanain. Wen. Tati nasantuan ang surat ko na ti mamati kanyak 1:11. Ti mamati kanyak uray numatay agbiag tupay. Adda nga klase ti papatay. Adalon tayong today ta. Okay. Itatta. Ibagbagak tatay nga dagiti nagbiag iti da natulag may naisalakan da babaen iti parabor. Dayta ti kapadasan ni David. Nabigbig na ti parabor. Ni Moises kas pangarigan. Ni Moises kunana ije Exodus 34 versikulo 6. Ibaga ni Moises akunana Hiova, Diyos aman nga asi, ken managparabor. Makita yo, nananam ni Moises ti parabor ni Apo Diyos. Ni Moises ket nagbasol mo, ngem pinakawan ni Apo Diyos.
ket inaramat ni Apo Dios nga nangirwar kadagiti Israelita manipod idjay Ehipto an nakaadipenan da. Naadipen da babaen iti panangaramat kadakwada dagiti Ehipsyos. Naadipen da pay iti basol. Isu nga datayo met naadipen tayo ti basol ket numapan tayo iti ama babaen ken ni Apo Hesus pamati dayta awaten tayo ti parabor na mailapsot tayo met iti pannakaadipen manipod iti basol. Dayjay ti makunkuna pannakapasanto. Itata, gaputan nabigbig mo dayjay ayat ni Apo Diyos kengka. Ayat dayjay. Anya ti supapak ti ayat. Ti ayat supapakan iti ayat. Kasla kumadete agasawa. Mabaling nga ididamo no agaram ti lalaki ket madipay lang dayjay babae. Ngem gaputa dayjay lalaki ket talagang persistent. Dayjay ipakita na latta ti panagayat na. Ay ket dumting tumot ti tiyempo nga dayjay babae numan pay naatap idi mabaling aglembelemeng idi into no ket sangon nakamutten. Umisem metten. Apay agsipod ta mabigbig na dayjay ayat mo. Kas jay kuma mabigbig tay kuma dayjay ayat ni Apo Dios babaen ken ni Apo Hesus makita tayo kuma dayjay sakripisyo ni Apo Hesus nga agpaay kada tayo ket awaten tayo akas manubot. Ket no awaten tayo akas manubot ikan na tayo iti bileg ken inspirasyon. Ikan na tayo dayjay pannakabalin. Agbalin to nga dayjay panagtulnog iti sumurikan dayjay panagtulnogen. Agsipod ta haangkan na tiketan kasla dayjay ko nakitay gaputa haangkan nga matay iti agnanayon ay ket agtulnog kan isu nga ni Apo Hesus kurana no ayaten dak tung palinyo dagiti bilbiling ko. Daytoy nga sao ni Apo Hesus saan a prescription no diket description. Anya ti kayat nga sawain. No prescription agtumar ka tapno mimbag ka. Kasla kuma agtulnog ka tapno mapangkat langit. Ngem haan nga prescription. No diket description. Anya ti kayat nga sawain dayjay. Ti kayat nga sawain dayjay ti mangipakita iti ayat mo ken ni Apo Dios. Agsipud ta nabigbig mo dayjay na indaklan nga ayat na ken ka. Sapay kumata na lawag dayta. Okay? Prescription, description. At na nagdumaan na dayta. Alright. Anya pa iti mabasa ditoy. Ngem agsipod ta amumi. At ti tao mapalinteg saan agapu kadagiti aramid tilinteg. No diket gapu iti pamati ken Hesukristo. Nagpintasen. Gapu ti pamati ken Hesukristo mapalinteg ka. You are justified. Iti makuna nga justification. Okay. Da kami met kunana ditoy mamati kami ken Kristo Jesus. Tapno mapalinteg kami gapo iti pamati ken Kristo. Mapalinteg gapo iti pamati. Alright. Pakasarakan na Galacia 2:16. Ikorit yu dayta. Tabasahin yun to iti bukod yung panawin. Okay. Anyapay. Malagip yun naadal tayo inadal tayo may papanti Biblia nga ti panagadal ti nasantuan na surat ket masapul ti panagkararag ken masapul ti dayjay sincere dayjay napasnek nga panangsukimat panangammo ti pagayatan ni Apo Dios. Okay. Kunana ditoy may salakan gapu iti pamati ken Kristo adiket gapu kadagiti aramid tilinteg tagapu kadagiti aramid tilinteg dinto mapalinteg ti anyaman alasag. Dagiti iti ibasbasa dagiti daduma nga mga kasaba kunada. Ne, awadan tilinteg. Haan akamali. Ibagbagan nala ditoy nga tipan nakapalinteg parabor. Ket ibagada mo nga awan tilinteg ket ibag adda ta Biblia kunana ni linteg aramid ti linteg kayat na sawen no adda linteg nga naisurat iti Biblia adda sa bali nga usar na. Anya ti usar na? Mangipakaammo ti basol. Ta ti basol isut panagsalungasing ti linteg. Kayat nga sawen, gapota da basol,
at dalintig nasalungasing. Alright. Ket gaputa at dalintig nasalungasing, kasapulan ti manubot ni Apo Jesus. No awanan ti linteg, haanen masapol ti mga saba. Saanen masapol ni Apo Jesus. Agsipod tao mo linteg. Saanen masapol ti iglesia, wano kapilya, haanen. Hanga masapol ang digiti pa pastor. Apay, niya kumati serbida, niya kasabanda. Ket tikas kasabada mo, ket panakaisalakan. Ket no awan linteg, ket hana masapol ti mga saba. Alright. Tapay kumatan, nalawag dayta. Okay. Nya pa iti mabasa, Roma 3:24, ibaga na dito nga, may bilang da analinteg nga awan ti baybayad na gapo iti parabor na. Nya kunanay di binasang imuno na, ijay Tito 2:11, dayjay mangyeg ti panakaisalakan, kunana nagparang kadagiti amin a tao. Dayjay kayat nga sawin nga uray ti da natulag wenno sakbay nga may ni Apo Hesus, may salakan amin babaen iti parabor. Parabor deta babaen iti pamati. Alright, dito Hebreo, no basahan tayo ti Hebreo 11. Dito iti maawagan iti faith chapter. Kapitulo dagiti pamati, dagiti mamati. Ket adda tinagan ni Moises. Babaen ti pamati ni Moises, kung ano jay. Adda nga nagsagaba, pinili na tayo makipagsagaba kadagiti tattao na. Babaen ti pamati ni Abraham, inayaman ni Apo nga napan iti lugar nga saan nga mo. Dayjay pamati dayjay. Kasta mo ti panakaisalakan. Pamati ti panakaisalakan. Alright, parabor dayta. Parabor. Okay, mabalin nyo pa nga basahin iti Hebreo 4, versikulo 15. Mabalin nyo nga basahin dayta. Ilanad nyo dayta. Tapno iti kasta ket mabalin nyo nga basahin. Alright. Ala. Kunana dito umuna Korinto 1:30. Kasto iti kunana dito Adda kay ken Kristo Jesus, isu agapo iti biyang ti Dios, naaramid kada kayo kinasirib, ken kinalinteg, ken kinasanto, ken subot. Umuna Korinto 1, versikulo 30. Ijay Filipos 1:13, ibagana ijay nga dayjay nangirugi ti trabaho iti puso tayo. Sino dayjay nangirugi? Ni Apo Dios. Babaen ti Espiritu Santo nga nagtignay iti puso tayo. Gapo ti panakangeg tayo ti sao ni Apo Dios agtrabaho ti Espiritu Santo kadagiti puso tayo. Isu nga isu ti nangirugi ti trabaho. Kuna na ilipas na. Isu ti mangilipas. Inrugi ni Apo Dios, babaen ti Espiritu Santo, babaen kini Apo Hesus. Ilipas na. Isu ti mangilipas. Isu nga no da inaramid tayo nga naimbag, han nga da tayo tinagaramid ni Apo Dios, babaen iti Espiritu Santo nga mangidaldalan kada tayo, wenno nangidalan kada tayo. Iso dayta iti kinapudno nga maawat tayo may manipod iti saon ni Apo Dios. Alright. Sapay kumata nalawag iti dayti nga rabii nga may salakan tayo, babaen iti parabor, gapo ti pamati. Pamati, agsipod ta, di tayo mo't nakita ni Apo Jesus. Di tayo mo't ngem patsyen tayo, digiti mabasa tayo, ngay may diti daga, nangag-agas, nasulisog, nagbalegi, saan nagbasol. Nagsubli ijay langit, ket kunana, umayak tumanayin. Taikuyog kay to kanyak matlaeng. Sino dagijay umay nalaen? Dagijay namati. Dagijay imawat iti parabor. Okay, laglagipon tayo, may salakan tayo, babaen ti parabor. Iti parabor, babaen ti pamati. Gapo ti pamati. May salakan tayo, babaen iti parabor. Babaen ti pamati. Ket, anyapay, laglagipon tayo nga
Saan nga gaputa da parabor, awanan ti linteg. Saan? Apay, masapol ti linteg ata mangitudo ti basol. Ti basol, isut pa nagsalungasing iti linteg. Isu nga masapol ti mga saba, mangadal, tapno may lapsot ti tao, iti agnanayon apan nakadusa. Dito ti kayat nasa way. So nga laglagipan tayo, ti 2 nga puntos, iti daytoy nga panagadal tayo iso daytoy. May salakan ti tao, manipod man sakbay ni Apo Isus, ken kalpasan ni Apo Isus, may salakan ti tao, iti parabor, gapo iti pamati. Ngem, may kadwa nga punto, laglagipan tayo, nga ti parabor ken pamati, saan nga agsalsalip, saan nga agkontra, saan nasupyatan ti Kristiyano, ti linteg, saan? No diket, kasapulan ti parabor, agsipod ta ti linteg, ibagana nga nagbasol ti tao. Sapay kumatan nalawag dayta, kanod da salsaludsudyo, ala, ket i-komentaryo yo, di kita nga salsaludsud, iti baba, da kayo nga agdengdengeg, no, when dumdungeg iti online, AWR 97.7 lalo. Da kayo ti online na dayta, da salsaludsudyo, songbatan ni Pastor Eda. Well, amo na ti songbat dayta baban ti tulong ti Apo. Ket no kayat yumat nga da tao ti sumungbat, ala kay mabalin mo lata. Okay. Agyaman ak unay ti anos yung nagdengeg, isut karkararag daytoy nanumo akabsat ken gayemyo. Nga ni Apo Dios ti mangidalan kada kayo iti panagsukimat iti kinapudno. Taawan sa bali a kinapudno no saan nga ni Apo Jesus. Tani Apo Jesus kunana siyak ti pudno, ti dalan, siyak ti pudno, ken ti biag. Kayat nasa wen, isu ti dalan, apay agsipod ta isu ti pudno, ken isu ti biag. Biag nga agnanayon. So nga awaten tayo ni Apo Jesus. Taday talang ti pakabalinan na nga may gloria tayon to. Inton umay ni Apo Jesus. Agyaman ako unay, tiagngina, daytoy tigayem ken kabsatyo, David Madrid, pumakpakadan, mangibat bati, tinaimbag nga oras yu amin asang apada, ket ni Apo Diyos, timang bendisyon, kada tayo asang apada.